Halo guys, welcome to my YouTube channel Madang terus. Oke guys, jadi di video kali ini tuh gue akan mukbang lagi guys. Nah, jadi kali ini gue akan mukbang ini deh guys, ceker ayam mercon guys. Kenapa gue bilang ceker ayam mercon? Karena di sini tuh gue pakai cabai yang seperti ini guys. Jadi cabai ini adalah cabai merah yang bener-bener gede guys. Kalau di sini nyebutnya itu cabai jablay guys. Kalau di tempat kalian apa guys? Komen di bawah guys. Nah, jadi cabai ini tuh pedasnya itu sama 11-12 kayak cabai Carolin guys. Pokoknya pedes banget guys. Nah, tapi gue bukan mau ngebahas cabenya guys. Jadi hari ini tuh gue akan mukbang ini ya, ceker ayam mercon. Nah, dimana ini bener-bener pedes banget guys. Oke, tapi sebelum lanjut ke videonya, gue ucapin terima kasih buat kalian semua yang udah nonton mengeklik video ini. Jangan lupa klik tombol like dan di share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa juga guys, klik tombol subscribe di pojok kanan karena subscribe itu gratis guys. Dan jangan lupa juga nyalakan tombol lonceng notifikasinya supaya kalian tidak ketinggalan update-updatean terbaru apabila nanti gua upload video-video terbaru ini guys. Oke guys, tanpa lama-lama langsung aja kita akan makan guys. Tapi sebelum makan jangan lupa kita berdoa dulu guys. Berdoa, kita mulai. Oke guys, mari makan guys. Dan kalian juga siapkan makanannya guys. Dan cekidot, mari kita akan makan guys. Bismillah. Jadi ada gue taburin bumbu-bumbunya, ini adalah bumbu daunnya, ini adalah daun seledri guys, jadi biar wangi guys. Dan bismillahirrahmanirrahim. Empuk banget guys. Sumpah guys, ayamnya tuh gede-gede banget ya kakinya, dan bener-bener nampol banget guys. Lagi guys. Pokoknya mah kalap guys. Nah. Nggak terasa pedas guys.
Wow. Bismillah. Hmm. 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 Bagai terlejat ini, mantap. Wow. Hmm. Ambil lagi guys, habis semua. Mantap guys. Wow, lihat. Lanjut guys, bismillah. Hmm.
Hmm. Hmm. Terakhir guys. Mantap guys. Hmm. Minum dulu guys. Oke, mungkin cukup sekian video dari gua. Apabila kalian suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like dan di-share ke teman-teman kalian. Dan apabila kalian mau request atau kalian mau komentar apapun, boleh tulis di kolom komentar di bawah guys. Dan see you next time video. Madang terus. Bye bye. Tunggu video gue selanjutnya. Dadah.